Hai guys, hari ini aku mau buat slime. Cuma nama slime-nya nanti aku kasih di title di bawah. Nah, barang-barang yang kalian butuhkan adalah ini. Pertama ada lem. Ini aku pakai glue. Setengahnya udah habis segini. Udah pakai kemarin. Udah gitu kalian punya ini. Aku punya ini. Kalian bisa cari ini di toko mainan atau di warung-warung. Aku cari ini di Gore ya. Ini juga ada Biore. Aku recommendednya Biore ya. Ups. Ini juga ada Yerins. Kalian bisa cari di apotik atau di Guardians. Pertama kalian tuangin glue atau lemnya. Nah ya, segitu aja. Udah gitu kalian masukin Yerinsnya. Ini tadi aku udah masukin. Udah gitu kalian aduk sampai merata. Sampai warnanya dia nggak begitu clear ya. Dan ada bubble-bubblenya. Warnanya tuh kalian bisa lihat ada perubahan warna sedikit. Tuh ya. Begitu kalian kasih belum Biore dulu. Nih ya guys, jadinya tuh kayak gini. Dia sudah hampir jadi slime, cuma masih lengket. Jadi kalian kasih ini. Tunggu ya. Ini ya guys, aku masukin dulu. Temanku kasih tahu kalau ini bisa dipakai bikin slime, terus aku coba deh. Begitu kalian aduk sampai merata. Ini ya guys, slime-nya udah jadi. Tuh. Ini ya. Dia ini lumayan mini. Soalnya lemnya sisa dikit. Tuh. Ini tuh teksturnya stretchy. Kalau kalian remas-remas pasti ada suaranya gitu. Nah, terima kasih ya udah nonton tutorial cara buat slimeku. Nanti judulnya aku akan kasih di title bawah. Jangan lupa untuk like, share, comment, and subscribe. Thank you and bye-bye.